الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун, эки ниъмат, дейди, анга кёп адамла эс бёлмейле, дейди. Аллах берген эки тюрлю ниъматха, бири саулукъ, дейди, о бири да бошлукъ деген, заманны бош ашыргъан. Бюгюн хутбабыз, Аллах айтса, динде саулукъну юсюнден не айтылынады? Сакъларгъа керек болгъаны, анга эс бёлюрге керек болгъаны, эм да аны ючюн Аллахха да шукур этерге керек болгъан затларыны юсюнден, Аллах айтса, бюгюн аны юсюнден боллукъду. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, айтады: من أصبح منكم معافى، من أصبح منكم, ичигизден ким болса да эртденбла уянса, дейди, آمنا في سربه, къайгъыладан бош болуп, дейди. Не тюрлю къайгъыдан, юйде къайгъы болсун, эшикде къайгъы болсун, ومعافى في جسده, эм да саны да саулугъу бла, дейди. وله لقمة وقوت يومه, эм да, дейди, аны о кюн ашар заты болуп, бу юч заты бла адам уяннган эсе, дейди, كأنما حيزت له الدنيا, анга, дейди, дуния барысы бирден ачылгъанча алайды деген. Айтыргъа, дунияны байлыгъы барысы анга келгенча алайды, дейди. Ким эртденбла уяннган сагъатда къайгъысыз, дейди, саны да, саулугъу да сау болуп, эм да о кюн ашар заты бар эсе, дейди, анга дуния бютюн ачылгъанча аллай бирди деген Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам саулукъгъа эм да саулукъну сакъларгъа керек болгъанына бек эс бёлген. Эм да сахабаланы да анга эс бёлдюрген этген. Аладан бири Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа юй бийчеси Айша радияллаху анха айтхан сагъатында: «Эй Аллахны келечиси, Къадыр кече болгъан сагъатында, — дейди, — меннге Къадыр кече ачылынса, не тилерме Аллахдан?» — деп алай айтады. Ол сагъатда айтады: «Аллахдан тиле, — дейди, — Аллахны кечмеклигин эм да саулугъун», — деген. Сора Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа дагъыда къайтарып айтханда, бир кере, эки кере айтханда, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «Эй Айша, — дейди, — саулугъу бар эсе, неси да барды», — деген. Адамда саулукъ бар эсе, саулугъу бар эсе, неси да барды деп, Аллах Тааланы келечиси алай айтады. Биз жашлыкъда къарыуубуз болгъан сагъатда, мадарыбыз болгъан сагъатда, къайдам, кючюбюз болгъан сагъатда, саулукъ болгъан сагъатда, жашлыкъдан къарамагъанлай, кёп адам жашлыкъдан кеси кесини саулугъун къурутхан этеди, жамагъат. Артыкъсыз да бусагъатда атала, аналаны терсликлери да неди? Сабийлеге тюз шугурну ашатмагъан, тюз ашата билмеген. Къайдагъы керек затын да алып келип алагъа берип, сора къарасанг, къуру поликлиника, больница барысы сабийледен толу. Кимни сахары, кимни кёзю, кимни башында проблемасы, кимни ожирениясы, орусча айтсакъ, кимде ол, кимде бу, барысы да бизни кесибизден, жамагъат. Адамлагъа сюйген затын сабийге, сюйген затын аузуна сугъуп барыргъа керек болмайды. Сабийлени саулукълары сени бойнунгда аманатды. Сабий ангыламайды не этгенин. Сабий не татлы болса, аны ашарыкъды. Амма сен не жарай эсе, аны ашатыргъа керекди. Атасы, анасы сабийге не жараулу эсе, аны ашатхандады. Амма бусагъатда кёллерине жетебиз деп, керекли да, керексиз затланы да ауузларына къуйгъаны, тамбласында да больницалагъа жюргенини себеби да болгъан этеди. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, бир кюн эртденбла, дейди, былай бети да иги болуп, кёлю да иги, былай ол халда тургъанлайына, сахабаладан бири айтхан этеди: «Эй Аллахны келечиси, — дейди, — бюгюн былай кёлюнг да игиди, бетинг да жарыкъды», — дегенде, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «Жокъду хата, — дейди, — биреулен рысхы этсе, — деген, — إذا اتقى, Аллахдан къоркъа эсе, рысхы этсе, жокъду хата», — деген. Айтыргъа, этсин, дейди. Рысхы да этсин, мюлкюн да кёп этсин, анда хата жокъду, дейди. Жангыз Аллахдан къоркъсун, дейди, ол затны юсюнде. Зекят берирге бар эсе, зекят берсин. Адамгъа болушур кереклиси бар эсе, адамгъа болушсун. Ада керекли жерле бар эсе да, керекли жерлеге жоя биле эсе, дейди, рысхысындан, анда хата джокъду деген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Дагъыда хата джокъду, дейди, биреулени саулугъу болгъан сагъатында Аллахдан къоркъа эсе, дейди. Саулугъун Аллах ючюн деб ишлете эсе, Аллахны джолунда джюрюте эсе, саулугъунда хата джокъду, дейди. Саулугъу бар эсе, амма саулугъу болгъан, дейди, рысхысы болгъандан эсе ашхыды деген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Саулугъу болгъан, дейди, рысхысындан эсе ашхыды деген. Абдулмалик ибн Маруан, халифледен бириси, ёлюм ауруу, ач ауруу болгъан. Аллах гюнахын къурутсун. Ач ауруу алай болады, чыдаялмагъан, дейди, асыры аууртхандан. А мюлкю кёб болгъан, кесини мюлкю да, тёгерегинде къараууллары да, зат да кёб адам. Тёгерегинде айланнган. Ол сагъатда, дейди, ол ауруу къысхан сагъатда алай къычыра эди, дейди. Юйню ичинден эшитиле эди, дейди, тауушу. «Эй, рысхылыла», — деб алай айта эди, дейди. «Эй, рысхылыла, — дейди, — сизни рысхыгъыз кёзюгюзню алдамасын, саулукъ болмагъан сагъатда», — дейди. «Эй, рысхылыла, — дейди, — рысхы сизни кёзюгюзню алдатмасын, — дейди, — саулукъ болмагъан кёзюуде», — дейди. «Саулугъунг джокъ эсе, не бар сени рысхынгдан?» — деген, дейди. Ненча рысхылы, ненча джарлыгъа сукъланнган этелле, аны ашай билгенде, джюрюй билгенде, джашай билгенде. Сёз ючюн, саулугъу юсюнде тургъанда, тёшекде джатыб тургъан рысхылы адамла кёблери, кёблери сукъланнган этелле. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да хадисинде айтханлай, Аллахны саламы анга болсун, Бухари айтады аны юсюнден, Бухари айтады, эм биринчи соруллукъ затланы юсюнден, дейди, Аллах алай сорукъ, дейди. «Мен сени санынга саулукъ бермегенмеми?» — деб алай айтырыкъ, дейди. «Мен сеннге сууукъ сууну ичирмегенмеми?» — дерикди. Адам сууукъ сууну ичалмагъан кёзюуюне келсе, ол сагъатда ангылайды сууукъ сууну багъасы не болгъанын, джамагъат. Сууукъ сууну ичалмагъан кёзюуге келсе, ол сагъатда ангылайды багъасы не болгъанын. Харун Рашидге айтхан сагъатларында сууукъ суу, бир стакан сууукъ суугъа, дейди, къаллай бир тёлерге эдинг ачхасын деген. Биреу айтады, мюлкюмю джартысын берирге эдим деб алай айтады, дейди. Сууукъ суу, бизни башыбызда, тюбюбюзде да сууукъ суу барады, сагъатда, сёз ючюн. Бир стакан сууукъ суугъа, дейди, мюлкюмю джартысын берирге эдим деб алай айтады. Сол адам джангыдан сорады. Ол стакан суудан сора болмай къалса, суу къаллай бир берир эдинг рысхынг деб алай айтады. Ол сагъатда мюлкюмю барысын да берирге эдим, дейди. Не бай адамны мюлкю, сууукъ стакан сууну багъасы джокъду, джамагъат. Сени алтынны ичине джыйыб къойсанг да, сора суусаб болгъан сагъатынгда, сууну къатынга салгъан сагъатда, огъай, алтын меннге къалсын, мен суусабдан ёлейимми, дерикди адам. Огъай, джаным сау къалсын, андан эсе, бара баргъанда бир Аллах айтхан болур, дерикди. Ол себебден бу да бары Аллахны ниъматлары, джамагъат. Аллах Тагъала не дейди? Мен сени, дейди, санынгда саулукъ бермегенмеми? Неда мен сеннге, дейди, сууукъ сууну ичирмегенмеми деб, алай айтырыкъды, дейди Аллах Тагъала. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам мындан алда хутбада айтхан эди, аны юсюнден, муслиман адамны хаман акъылы джыйылгъанлай турургъа керек, джамагъат. Тамбласына сагъыш этгенлей. Не боллукъду? Бюгюн былай джюрюсем, тамбласында меннге не боллукъду деген халда сагъыш этгенлей турургъа керек. Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисде айтханлай, беш зат джетгинчи, беш затны озугъуз деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Хаятука къабла маутик. Ёлюмюнг, дейди, джашауунг ёлгюнчю. Джашауунгда успевать эт, дейди, ёлюм джетгинчи, дейди, Аллах Тагъаланы келечиси алай айтады. Ва сиххатука къабла сакъамик. Саулугъунг, дейди, аурууунг джетгинчи, дейди. Ва фарагъука къабла шугълик. Бошлугъунгу, дейди, тамбласында замансыз, бошлукъ болмагъан затха заманнга джетгинчи, дейди. Ва шабабука къабла харамик. Кесинги джашлыгъынг да, дейди, джетишдир, дейди, къартлыгъынг джетгинчи, дейди. Къартлыкъ джетгинчи кесинги джетишдир, дейди. Билим аллыгъынгы да, ишлеринги да, къымылдарынгы да, чыныкъдырырыгъынгы да, саулугъунг сакълагъынг да джашлыкъда сакъларыкъды. Къартлыкъ келгенден сора ол саулукъ ызына къайтмайды. Ол себебден айтады, ахырында да, «Ва гъинака къабла факърик». Эм да бай заманынгда, дейди, хайырлан, джарлылыкъ сеннге джетгинчи, деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтады. Ол себебден Аллах Тагъала кеси саулугъун багъалатхан адамладан этсин барыбызны да, джамагъат. Уллу кёллю болургъа эркинлик джокъду. Саулукъ Аллахдан аманатды бизге. Аллах берген аманат, сакъларгъа керекди. Ауругъан эсенг, кёргюзтюрге керекди. Къыйнагъан эсенг, сау этерди, галас этерге керекди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханлай, саулугъунг бар эсе, ненг да барды деген. Саулугъунг джокъ эсе, джугъунг да джокъду, джамагъат. Саулукъ джокъ эсе, сеннге не барды? Анда тёгерекде болгъан зауукълукъладан сен амма зауукъланалмай эсенг. Ол себебден Аллаху Тагъала Аллах берген аманатны сакълагъан Аллах этсин барыбызны да. Муну джашлыкъдан къарамасакъ, къартлыкъда сакълар мадар джокъду. Сабийликден кесибизни терслигибиз сабийлеге заран болуб тюшмесин. Хата джокъду бир кесек ач болгъаны ючюн, амма тюз ашасын. Хата джокъду бир кесек суусаб болгъаны ючюн, тюз затны ичсин. Аны айтханлыгъы. Анда, амма къайдагъы хылымыланы да ичине джыйыб, сора саулай джашауунгу, аны больницалагъа чабдырыб айланнганда, терслиги эм биринчи ата-ананы кесиндеди. Ол себебден Аллах Тагъала кеси затны айтыб, аны эм ашхысы бла ишлегенледен этсин. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.